Nowenna do błogosławionej Anieli Salawy. Dzień ósmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z wielką radością w sercu głosimy całemu światu, że ze świeckiego stanu zostałaś ogłoszona błogosławioną. Wierzymy, że jesteś z nami. Żyjąc w stanie świeckim, służyłaś Bogu. Życiem swoim dałaś przykład głębokiej wiary. Prosimy Cię, zanieś przed Boży tron nasze prośby i nasze błagania. Proś, niech wzrasta nasza wiara, niech serca nasze w każdym człowieku widzą brata. Niech w naszej ojczyźnie i na całym świecie w siłę rośnie franciszkański zakon świeckich. Niech pokój i dobro gości w naszych domach, a z serc codziennie niech wzlata seraficka pieśń miłości. Bóg mój i wszystko. Podczas tej nowenny, patrząc na Twoje życie, błogosławiona Anielo, chcemy uczyć się od Ciebie, jak naśladować Chrystusa oraz prosić Cię o potrzebne łaski i rozpalenie w nas charyzmatu świętego Franciszka oraz o wyproszenie nowych powołań do wspólnot franciszkańskich. Aniela miała wyjątkowy szacunek do pracy. Wyniosła go z domu rodzinnego, ucząc się od swoich rodziców sumiennego wykonywania swoich obowiązków. Była staranna zarówno w sprawach dużych, jak i drobiazgach, a wszystko robiła dla Jezusa. Chciała służyć i podobać się przede wszystkim Bogu, a nie ludziom. Aniela wypełniała obowiązki swojego stanu, ale jej serce stale dążyło do Boga, który był najwyższą wartością jej życia. W gorliwym wypełnianiu swoich prac widziała najważniejsze zadanie i zarazem najprostszą drogę do uświęcenia samej siebie. Była przekonana, że Bogu nie zależy na wielkości czynu, ile raczej na jakości jego wykonania. Jako służąca nie myślała o czynach nadzwyczajnych, ale wykonywała doskonale swoją pracę domową. W dzienniku napisała: w najtrudniejszych chwilach życia pamiętaj zawsze o tym, że cokolwiek czynię, wszystko to czynię z miłości i świętości tego, którego miłuje moja dusza. Praca nie tylko daje utrzymanie, lecz jest również okazją do kształtowania sumienności i wierności w rzeczach małych. Ten, kto pracuje uczciwie, docenia i szanuje także pracę innych. Jak traktuje swoją pracę? Czy nie stawiam jej wyżej nad wartości ewangeliczne, a może przepracowanie, pogoń za posiadaniem odbiera mi chęć do życia, przeszkadza w modlitwie? Praca nigdy nie może stać się celem w życiu, ale środkiem na drodze doskonałości chrześcijańskiej. Modlitwa o uproszenie łask za przyczyną błogosławionej Anieli Salawy. Boże w Trójcy Jedyny, chwalę Cię, wysławiam i uwielbiam za wszystkie łaski, których raczyłeś udzielić błogosławionej Anieli i błagam Cię, jeżeli to jest zgodne z Najświętszą Wolą Twoją, racz okazać przez nią potęgę Twej miłości,
udzielając mi łaski, o którą gorąco proszę. Wejrzyj na ducha ofiary i poświęcenia dla bliźnich Twej wiernej służebnicy, błogosławionej Anieli, i nagródź jej cnotę, aby się stała moją orędowniczką przed Twoim tronem w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do błogosławionej Anieli Salawy. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, miłością Bożą pałająca, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, miłująca Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, wielka czcicielko męki Pańskiej, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, orędowniczko za grzesznikami, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, chlubo wszystkich niewiast, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, niestrudzona apostołko Królestwa Bożego, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, spotykająca Chrystusa w każdym człowieku, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, rozmiłowana w pokorze i ubóstwie Chrystusa, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, przykładzie cichości, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, podejmująca najprostsze posługi, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, wzorze sumiennej pracy, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, mistrzyni modlitwy i ofiary, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, nauczycielko prawdy i miłości, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, pocieszycielko smutnych i strapionych, módl się za nami.
błogosławiona Anielu Salawo, nadziejo chorych i nieszczęśliwych, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, wierna i roztropna służebnico Boża, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, zapalona ogniem miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, żyjąca w prostocie, ubóstwie i bojaźni Bożej, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, łagodnością prowadząca do Boga, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, gorliwa w praktykowaniu umartwienia, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, zapobiegliwa o zbawienie ludzi, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, wzorze anielskiej czystości, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, cierpliwa w przeciwnościach, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, wspomagająca duchownych, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, gardząca chwałą ziemską, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, troszcząca się i pomagająca w budowie kościołów, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, ucieczko we wszystkich potrzebach, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, wstawiająca się za nami, módl się za nami. Błogosławiona Anielu Salawo, patronko franciszkańskiego zakonu świeckich w Polsce, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, błogosławiona Anielu Salawo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, przyjmij nasze prośby i przez zasługi błogosławionej Anieli Salawy spraw, abyśmy miłując Ciebie ponad wszystko, a bliźnich ze względu na Ciebie, mogli się Tobie podobać w myślach i uczynkach. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.